Veterinary Sub-Center Ahem Ningkan Kre Isi Pleng Det Aphit Chukumar nang toite det pen Bhoot Bangla Ahem pamandet. Lason si Kre Sirkim Dhansari constituency ke parlo daldili angkang long kido Veterinary Sub-Center Ahem amu pawang vedet. Ningkan Kre Isi Pleng Det Aphit Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen thangnat kilang pon bangso medical sub-center ahem kilang pon pede rajok hemban mati Bhoot Bangla Ahem pamandet. Hala bangso hut Karbi Anglong Autonomous Council abarim EM Veterinary in charge Prodip Difusa ahin pensi monsing timong arong aradapan mati dhansiri aradapan kanghon pen marat mareng api apanta kisu kilangji apan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bangso ahem kimrang ponlo. Bonta surihini ra cricket homaningkan pen pining an Ningkan Kre Isi Pleng Det Aphit Chukumar nang toite det lapen non puta bangso Veterinary Sub-Center Ahem nang chilangli puta hawarara tumpen chithan ponrinti. Lason si daldili mati Kre Sirkep Dhansari MAC constituency ke parlo kaching thoramo nang kelele langta dopiglang sonsi towar mi lang osumar atum loke charli kedam kewang ki sung lapen ke so hot kachi pon kachi wana ki sung pen non puta jokponun ipen lang puta dhansari arat mati daldili along kedo arat do anatum pen chithan pon rinti. Lasi prabjen pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen dhansari arat aphan mati Karbi Anglong arat ningkachi the parpik Karbi Anglong ACEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC tilutuma hasnu aphan prabjen pen doa naki sungsitami nangpa jokpon popusi hawararat atum chonghong dinglo. News Desk Report Public TV Karbi Anglong.